Narkosatıcılar ile küreşke 12 million yevro. Avropa Birligi paranı beş memleketke ayıracaq. Bunı Avropa Birligi vekâlethanesiniñ başı Hüg Mingarelli bildire. Ukraina, Gürcistan, Qırğızstan ve Afrikanıñ eki devletine geroin marşrutı ile küreşke aqça yollaycaqlar. Leyha müddeti 4 yıl. Ukrainada onı İtaliya temsilcisi alıp baracaq.